Pamirsa pemargin World Water Forum WWF ring Bali saneja girau maosana ring kuentenan tingkat hunian okupansi kamar hotel ring Bali. Kahanan kamar hotel ring Widangan Nusa Dua ketar kayang penuh. Wewidangan tiosan Skadikute Sanur Kantos Ubud, Wakil Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Bali Igusti Ngurah Suryawijaya, taler pacang nerima panincapan wisatawan. Dani mausang WWF pacang kamilitin oleh Sasur Panegara untuk estimasi delegasi penya akeh langkungan Sasur talian diri. Indika inucap mejantan ngawinang okupansi kamar hotel pamekas ring widangan Nusa Dua sanedados pusat WWF penuh kantos 100%. Hotel ring Nusa Dua katanyane pacang penuh pamekas sane wenten ring widangan ITDC sane nyiagayang sawetara 16 talian kamar hotel. Panincapan okupansi punika Skadikute Sanur Kantos Ubud ketarkayang pacang kene wesanan nyane. PHRI taler ngicen apresiasi ring pemargi WWF sampun sidak laksanayang ring Bali. Kanan puniki ngwantu okupansi nglimpak becik rumasuk perekonomian Bali. Pai ketandane taler dahat sayaga tur pacang wantu ring sajoning nyangre pangrau para delegasi WWF. WWF puniki mabuat pisan majeng kauripan manusia. Napi malih ring Bali wenten budaya lokal nangun satketi loka Bali inggih punika danu kerti miwah skara kerti. Kaaptiang samian krama sida nyokong acara inucap tur anut adung rakse katreptian miwah kenyamanan para delegasi ritat kale ring Bali. Widya Stuti Bisnis Bali Nguningayang.